Салам-маршалла ду. ХӀинца хӀокху вайна хьалха урс ду. ТӀаккха хӀокху тайпа уьрсах вай масийтта цӀе йоккху. ТӀаккха макъар дуьллу урс олу кхуьнах, иштта. ХӀокху макъар чу дуьллу хӀара. ТӀаккха цундела макъар дуьллу урс олу. Кхин хӀун олу? Шалха туху урс олу. Иштта шалха тухуш ду хӀара, иза а йогӀуш ю кхуьнца. Кхин хӀун олу? Цхьаболчара чу кагдо урс олу, иштта кагдеш долу дела. Иза а йогӀуш ю кхуьнца. ТӀаккха кхин цхьа цӀе а ю кхуьнах йоккхуш. Цхьана дашца шен цхьа цӀе ю кхуьнан. Иза мокх, мокх олу кхуьнах. Мокх ду. Иштта и мокх олий кхуьнах, суна а хӀинца бен хиъна а дац, тхо долчохь макъар дуьллу урс я шалха туху урс олу кхуьнах, вуьшта дуккханхьа, дуккха а йолчу меттигашкахь мокх олуш ду кхуьнах. Иштта хӀуманаш ду-кх.